Nyambat-nyambat orang tu, pakai cek. Awinatan sida jenak aturu, sida jenak aturu. Sengidang di sira kawanai. Waduh, nak. Wus maweruh itu. Nang semua tawan itu. Hana singa pratu mekene kaning wismanta makada. Semua tawan ni ada singa teka mai. Ma bener. Ayo. Iya, iya, dadi tanah noleh pinaka singa gading. Pinaka taring mangak piatu para wonten ing jagat Kaliraja. Ni, singa gading ni, singa gading, paring mangak ada ditu di Kediri Raja. Pratu mekene anyiwi sanyang sira Naranata. Sing aturin. Mundur hostane Sang Prabu. Pinaka utusan saja. Inutu tegak pira lamakane sida Amarjaya. Tetujuane sagelih mula nyiang pengabdian anak Pungo Dewa. Mangke sadurung ingun sida Amarjaya kita natan mawalih, natan mawalih, iya, iya, teki silakas kalau begitu. Yen sing mati, nyai, yen sing dasar pura-pura, kesebulan, akan ada Kediri Raja. Bangsing lak ati, ya. Sepalane mencelep mai ke tengah king yuda. Mengadang belas. Yadi ape dadi pekebat caru, misadia silakas kalau begitu. Ika, ada kesatria. Ya. Luwih kanthi krepek cangcuk bujangga. Ya cara bebek munyin ciri liu saja. Paling macan gading Kediri. Ngandang wayu begitu. Warga, bergerak. Bangsing bates di satu. Jadi, alun-alun. Awas, awas. Jarang ini. Ya, ya. Bukan keluar tuh. Ya, ya, udah aja. Apa ada di bagian? Aku mau siapa nih? Oh. Di mana ada udah keluar? Bisa di sini. Ini kan ada. Ini mampu di dalam, mampu di dalam semut. Rumahnya ada anjing di depan. Ya. Ke dalam. Ke dalam. Rumahnya loh. Kan dari rumah selatan terus. Bengkol, kan. Anjing di depan rumahnya. Ada puri dulu, belajar. Belajar songkok aja. Biarkan, biar dia kuat. Ini kan teori kan cuma ringkang namanya. Kalau di tidak kelihatan. Ayo.